Siang hari ini jam 12 masih di Pol ALS Jogja. Ini ALS 234 masih reparasi ya. Sepertinya sih udah mau jadi kayaknya. Tadi bunyi grok-grok itu apa ya? Ini ngetes gigi prosnelingnya ya. Tuh lagi berdiskusi Pak Iwan sama Bang Kandar. Semoga nggak ada kendala. Oh, kopling ya, kok persneling. Kopling. Wah, spir 2-nya udah ganteng ini, udah siap berangkat. Apanya ya? Cocok. Punya apa itu Bang Kandar? Ya. Itu yang lagi cariin. Oh. Berarti dari kemarin juga itu, punya itu. Ada, Oh, baru ini bunyi. rusak itu. Oh. Pas rusak itu diganti mesin koplingnya hilang. Oh, baru ini. Selangnya bocor, selang fleksibelnya. Nah, bos. Selang fleksibelnya bocor. Wah, selang fleksibel bocor. Mau ke master kok. Selang fleksibelnya bocor ya, yang mau ke master kopling. Masuk lagi nih ya ke dalam karena ada selang apa tadi yang bocor ya.
Wah, cadangan solar. Oh iya, adiknya Pak Usop udah nggak ada adiknya ini. Kok tenanglah gimana, Pak Usop itu sudah meninggal. Ini adiknya ya ada garansi. Iya benar-benar. Kok kenal saya kamu? Oh iya. Ya terima kasih ya benar nih Pak Usop. Dan nanti saya kondisikan tukang kalah besok ya. Oh siapa dari sini ya? Oke oh ya. Ya sehat-sehat kerja semua atas bawah sehat. Iya. Tenang Pak Yus. Udah tahu orang lama. Iya. Ini Pak Usop bukan adiknya. Jangan bercanda Pak Usop. Udah tahu orang lama Pak Yus. Itu tadi Cincu 243 Pak Tua ya. Ternyata tapi nomornya baru kenal. Iya. Tapi orangnya udah tahu lama. Dan dulu itu kawannya Bang Nasir 248. Nomornya baru kenal, ini orangnya udah kenal lama. Iya, benar. Pak Usop nggak kenal. Ini adiknya, kamu jangan bercanda Pak Usop. Iya Pak Usop. Kata mau betul tukang las ya, tolong dikejar Pak Usop ya, besok pagi ya Mas. Udah aman ya tukang kelas ya? Aman. Jadi sekarang kalau udah ngelas-kelas udah nggak pusing? Nggak pusing, 3 panggilnya datang. Oh. Mandur kawat. Udah putus? Mandur kawat, kartu merah. Udah putus soalnya? Nggak putus, nggak mau ngangkat anak. Waduh. Karena udah punya tukang las. Datang nomor 25, dia takut langsung meluncur. Woi. Mendikan anak ratiri. Selesai. 243. Datangnya on time, datangnya. Jangan sakit hati dari Jogja, ketua yang tukang kelas. Semoga kamu lihat. Tapi datangnya on time nggak? Tukang kelasnya datangnya tepat waktu nggak? Terus datang. Tepat waktu? Waktu tuh enak gak berbuka. Iya. Nggak bikin emosi berarti? Nggak, tenang tuh pagi konsep pulang. Nggak pening-pening masalah tukang kelas. Oke. Ada boyongan. Terus? Ya pakai banyak proyek, semangat kerja di sini. Woi, mantap. Iya. Kan pakai banyak proyek, semangat mantap. Iya. Kemarin 1 itu aman. Aman. Besok datang lagi 243 Aman. Semoga dia juga tahu kasih uang makan semua, kamu kasih proyek. Semoga dia lihat. Iya. Terus hari ini 234 masih? Itu 234 itu ceritanya tadi itu mau gini. Ini masih reparasi apa Pak Tua? Tadi ada ganti poliban. Tapi nggak mau. Akhirnya kan itu ya kali mau dilas sama Pak Iwan. Tapi sudah bukan kamar las. Ya. Ya kan tadi jam 4 pagi itu ngambil barang tempat Pak Fikri. Satu bang, tapi kan ketemu di malam. Sekarang Pak Fikri ada dan sudah bisa pulang. Ya. Ya kan? Nah, sore kemarin tuh saya bagi zaman kalau mendadak kita akan terjadi bagi kita. Oh gitu. Ada. Akhirnya saya kerja sama kantor biar orang kantor nggak pada ribut nih. Berarti orang kantor udah tahu nih? Oh langsung itu mengondosikan cap langsung kan ini. Dukung si Pak Arfan itu umroh. Pak Arfan umroh? Hari ini udah nggak ada di kantor. Oh. Jadi wakilnya ini, ditanya ini ya wakilnya itu. Oh wakilnya Bu Ani. Harapan semaput di jalan. Tapi aman, udah beres. Ya jelas jelas. Oh iya. Aman. Nanti seperti kemarin di Wodo itu enggak. Iya. Tahu sore. Tapi ya mudah-mudahan nanti lancar Pak Tua. Tapi mau ganti baru. Harganya 1 juta. Nggak mau. Ya minta yang ganti nggak bisa maksudnya yang. Iya. Pagi atau malam oke. Oke ya. Mau ini Pak Arfan libur cuti atau bener umroh? Umroh. Oh iya. Tadi ceko saya namanya baru. Haji Arfan. Jam berapa tadi ceko saya? Jam berapa tadi telepon? Siapa kamu? Maksudnya? Saya kasih nama itu, soalnya kecil datang nomor baru. Oh udah sampai sana Mekah. Belum, intinya tadi kan dia. Coba tadi namanya. Siapa kamu? Ini. Tapi itu kan belum nampak nomor biasa itu. Siapa kamu? Siapa Pak Arfan, itu nomor baru. Oh iya Pak Arfan. Enggak itu nomor sementara buat keluar ini paling umroh paling ya. Saya kan yang lama udah punya 2 saya. Iya. Kok ini datang nomor masih biasa itu. Oh jadi Pak Arfan dan Pak Ketua minta izin mau berangkat umroh. Minta 2 hari itu
lah, saya doakan semoga sampai Umroh Mekah. akhirnya cepat banget pamit. Iya. Pokoknya intinya tadi pamit itu semua dikondisikan nanti ada bapak sama Mbak Ani. Oh. Saya ada acara cepat. Jadi sekarang gantinya Mbak Ani sementara. Makanya tadi saya sama Mbak Ani juga kan. Ah. Dia udah makan. Ya, ya. Dia orang kantor gak ada yang berani telepon gitu karena masih marah. Oh iya iya. Ini tadi soalnya tadi kan waktu pas mau dihidupin, dijajal masih ada kendala katanya Pak Iwan ada yang bocor. Nah, itu ya ya. Jadi ini ya teman-teman ya. Jadi Pak Iwan udah kelar. Udah selesai berarti. Ibunya sampai ngantuk ini. Jam 11 sampai jam 2. Apa yang penting nanti perjalanannya lancar, yang penting perjalanannya lancar sampai tujuan masing-masing ya. Amin.